Halo, siapa nih yang sedang merasakan batuk, radang tenggorokan, bahkan perut kembung? Yuk ikhtiar dengan jahe dan juga kencur ya. Kita ambil jahe sebesar ibu jari aja dan juga kencur satu butir, lalu kita cuci dan geprek ya. Selanjutnya kita tuang air panas. Di saat udah hangat baru kita tambahkan madu ya. Sesuai selera, nggak pakai madu juga nggak apa-apa. Lalu diaduk-aduk sampai tercampur merata. Lalu kita nikmati di saat hangat. Selamat mencoba.